Eh bien, bonjour à tous, c'est Pokéstar, j'espère que vous allez bien. Moi, en tout cas, ça va super. On se retrouve aujourd'hui avec un superbe coffret Pokémon Ronflex V, avec sa carte promo trop belle, franchement j'adore. Et sa grande jumbo juste derrière. Donc on va s'ouvrir ce petit coffret tranquillement aujourd'hui. Pas vraiment de grande ouverture. Enfin, si, peut-être dans 2 semaines, vous allez voir. Peut-être dans 2 semaines, il y aura peut-être quelque chose sur la chaîne. Donc ce sera pas mal. Franchement, en plus, c'est une série que j'aime vraiment bien. Après Évolution Céleste de Épée et Bouclier, parce qu'elle est vraiment juste magnifique et les illustrations des boosters de cette série sont juste magnifiques aussi. Donc écoutez, on va aller s'ouvrir ça tranquillement. Donc j'ai trouvé ce coffret à Salaise sur Sanne et à Carrefour, rayon jouet tout simplement en fait. En fait, je suis arrivé et la dame en mettait dans les rayons, donc j'étais très content et très chanceux. Et je lui ai demandé s'ils avaient une limite par personne à cause de la crise des cartes. Et elle m'a dit que non. Elle m'a même dit prenez tout si vous voulez. Voilà. Donc du coup j'ai pris ce coffret et j'ai pris autre chose que j'ouvrirai dans une autre vidéo sur cette chaîne bien sûr. Donc allez, je vais essayer de bien ouvrir ce coffret cette fois parce que Célébration c'était une catastrophe la dernière fois. Ah bah voilà, parfait. Ça c'est plutôt bien ouvert. Ah par contre la carte elle est restée coincée. Attendez. Si j'enlève pas le cache, on va pas y arriver en même temps. Donc. Ah c'est bon. Ok, là je l'ai pas abîmé, vous inquiétez pas. Regardez-moi ça. Si c'est pas sublime ça sérieusement. Alors j'aime bien son écroulement. 170 points de dégâts. Ce Pokémon est maintenant dormi. Ouais. Ronflex. On connaît bien Ronflex juste pour ça je pense. Donc je vais la protéger. Mais avant je vais sortir ce qu'il y a dans la boîte. Donc bien sûr, hein, le code pour le premier qui reprendra. La magnifique carte Jumbo du coup de Ronflexy qui est juste magnifique. Je vais la mettre avec mes autres cartes du coup. Et j'ai... Alors qu'est-ce qu'on a? On a deux évolutions célestes, donc Noctali et Nafali, qui sont de très belles illustrations de booster. D'ailleurs Noctali j'en ai une dans ma collection d'ailleurs. On a quoi d'autre? Oh mais non. Oh c'est trop bien ça par contre. Oh là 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 là. On a un voltage éclatant de l'épée bouclier et c'est là où on peut trouver le Pikachu arc-en-ciel, la super rare. Ah non mais c'est trop bien de l'avoir. Bon bah franchement ça fait plaisir. J'ai limite envie de la garder mais bon je vais l'ouvrir parce que 4 boosters c'est pas grand chose déjà pour une vidéo. Donc je vais l'ouvrir sinon j'aurais que dalle à ouvrir. Et on a également un soleil et lune éclipse cosmique qui est super beau aussi d'ailleurs. Je crois que c'est un ancien booster ça. Ouais ça doit être un ancien booster je pense ça. Et ceux-là ça doit être des nouveaux je pense. Ouais, je sais pas, peut-être que je dis n'importe quoi, mais je pense. Bon, allez, on va s'ouvrir. On va commencer par s'ouvrir les évolutions célestes, hein, tranquillement. Mais avant de ça, je vais d'abord peut-être mettre petite pochette de protection à Ronflex V, ce serait bien de ne pas l'abîmer. Donc j'ai acheté ces petites pochettes, pour ceux qui savent pas, à Vienne, à la règle du jeu, et je les ai eues pour 5€. Donc voilà, si ça vous intéresse, écoutez, 5€, ça va très bien. Ça glisse très bien dans les classeurs, donc... Voilà, tu es protégé. Allez, bonne nuit, toi. Parce que vu que tu penses qu'à dormir. Ouais, c'est ça, comme ça. Voilà. Allez, on commence avec un petit d'évolution céleste. Alors, par contre, il y a un petit souci là. Je me suis coupé les ongles aujourd'hui. Donc, est-ce que je vais y arriver? C'est ça la question. J'ai pas l'impression déjà. Oh non, c'est cata. Faut que je fasse attention de ne pas spoiler la première carte, comme la dernière fois. Je vais éviter. Faut pas que je spoil la première carte, donc... Oh là là, ça fait tellement du bien de faire des ouvertures sans déconner. On commence avec Soporifique. Baillon. Oula, la lampe elle est vraiment forte. Barbeau. Tignon. Oh mais je vais pas y arriver. Parcoul. Badge élémentaire. Oh, oh Pyrax en V que je n'avais pas. Oh non, yes. Oh parfait. Bah celle-ci je vais la mettre de côté. Je l'avais même pas en plus. Génial.
énergie plante, badge lune et soleil, et jouer attrapeur. Avec, excusez-moi, Hippodocus. Allez, bah écoutez, première ultra rare sur le premier booster, donc de voltage, pas de voltage, de épée, bouclier, évolution céleste. Donc ça fait très plaisir, écoutez, pourquoi pas. Pourquoi pas. Allez, bah tu vas aller à côté de Ronflex. Et on va continuer avec le deuxième, évolution céleste, avec cette fois Nymphali comme illustration. Allez, c'est bon. Bon, j'ai encore la main, hein. J'ai toujours la main depuis les ouvertures Évolution Céleste avec les tripas que j'avais fait juste avant. Heureusement quand même. Heureusement, c'est dans quel sens? C'est dans ce sens-là. Allez, prenez le code. Allez, on commence avec Bayan, Drabi, encore une fois, j'en ai 36. Chauve-sourire, voilà, je compte plus combien j'en ai par contre, c'est un élevage. Ah, j'arrive pas à trouver les cartes. Tritonde. Psyquaquac. Love Disc en reverse, que je n'avais pas, qui est très très belle. Et Milobellus en rare, que j'ai déjà, que je vais pouvoir échanger avec ma meilleure amie ou mon petit cousin. Énergie type ténèbres. Dracos. L'ombre. Et casque intégral. Et voilà. Allez, on va commencer avec... on va continuer, pardon. Je sais pas avec qui continuer. En fait, ils sont beaux tous les deux, sérieux. J'ai tellement envie de les garder, mais je vais les ouvrir. On va faire un plouf-plouf, hein, comme la dernière fois. Vous vous rappelez. Plouf-plouf, ce sera toi que j'ouvrirai au bout de 3. 1, 2, 3. Ah bah super. Le Pikachu. Voltage éclatant qui est trop magnifique. Sérieusement. Il est beaucoup trop beau ce Pikachu. Allez, jetez. Allez, donne-moi une bonne carte aussi, s'il te plaît. Non, mais oh, je suis en train... Allez, mais non, je t'ai ouvert. Voilà. Il voulait même pas s'ouvrir, machin, quoi. Et le code, il est à l'envers, d'accord. Bah, tenez. C'est pas si grave, tant que c'est pas les cartes qui sont à l'envers, ce serait bien. Alors, on commence avec Thiboudet, qui est trop mignon. Picasso. On dirait le peintre, tu sais. Grenipio. Mascaillement. Statistique. En reverse, on a une énergie revêtement. Donc, je sais pas ce que ça donne. Et en rare, on a Miasmax. Bon, que je n'avais pas non plus. Donc, tant mieux. Désolé pour la lumière, faudra vraiment que je change ça pour la prochaine vidéo. Mais là, au moins, on voit les cartes, il n'y a pas de souci. Avec une énergie type psy. Un Girafari. Magnifique. J'aime bien l'illustration de cette carte. Elle est vraiment belle. Un Metang. Et Sally. On va continuer cette ouverture du coup avec Pokémon Éclipse Cosmique de Soleil et Lune. Je pense que c'est des anciens boosters en fait, parce que ça me perturbe ça en fait. Sur les autres, il n'y avait pas ça. Ou alors peut-être que je dis n'importe quoi, mais... Dites-moi en commentaire, mais je pense que c'est une ancienne série, ça vraiment une ancienne. Hein. Genre 2000, je sais pas, 2013, 2015 peut-être, j'en sais rien. Je pense. Hein. Pour moi, c'est une ancienne. Est-ce que je vais y arriver comme ça? C'est une technique. Oh oui. Oh, j'ai trouvé une autre technique. Ok, parfait. Allez. Allez, Brindibou. Venalai. Oh, Pikachu, mais non, celui-là, je l'avais pas dans ma collection en plus. Bah, je vais le garder, du coup. Tidursa, le petit nounours trop mignon. Bah, celui-là non plus, je l'avais pas. Bah, je vais le garder aussi. Le mec, il garde toutes les cartes. Oh, bah, Tyrannor, je l'ai 36 fois. Furéglon, en reverse, qui est très très belle. C'est une ancienne, voilà. Là, c'est les reverse qu'on avait avant. Et si je vous retrouve une autre reverse, attendez. Et voilà. Ça, c'est une reverse. Bah, elle est où? Je l'avais dans la main. Elle est tombée. J'ai fait tomber la carte. Non, voilà.
Voilà, ça c'est une reverse de maintenant, je pense, et ça c'est une ancienne reverse. C'est pas la même brillance. Donc, je pense que c'est ça. Hein. Et en rare, on a Noctunoir. Voilà. Et une holo, justement, c'est pareil, c'est pas les mêmes brillances. Et celle-ci, je l'avais pas. Donc voilà. Oh, une énergie fée, ça c'est trop bien par contre. Oui, il n'y a pas beaucoup de Pokémon d'énergie fée, mais c'est intéressant d'en avoir une. Scalproie, pardon. Charter et Heartseed. Donc pour le bilan de cette ouverture sur le coffret Ronflexby, donc la carte Ronflexby bien évidemment qui était en promo, qui est trop belle. On a eu également Pyrax juste après. Milobellus que j'avais déjà en rare du coup. Noctunoir en reverse. Que je n'avais pas du coup. Et Miasmax aussi que je n'avais pas. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à la liker, laisser un commentaire ou aller vous abonner. Et bien évidemment, je réglerai le problème de la lumière, vous inquiétez pas pour la prochaine vidéo. Et pour ceux qui ont aimé épée et bouclier avec... enfin, évolution céleste avec les tripacks, vous allez sûrement adorer la prochaine qui va arriver. Donc voilà, je vous en dis pas plus. Et moi je vous dis à bientôt pour de nouvelles ouvertures. Allez, salut!